Halo semua Sobat Kawanua, masih di sini. Terima kasih untuk teman-teman tadi, Bang Andre dan juga Bang Ijal tadi so bilang hati-hati bagi yang gondrong mo dapa ramas di anu, hati-hati karena kita tahun ini tu so mo gunting kuku ya, nda mo gunting rambu, masih rambu bagini, tetap torang semangat gondronges. Di sini torang masih dengan suasana-suasana tahun baru atau torang mo bilang suasana paling sedap karena torang mo sambut ini tahun dengan kegembiraan. Torang tepuk tangan dulu nih tahun ini. Yang belum tahu, ta pe nama Evan dan ini torang mo maso di review meme. Ini suasana tahun baru. Torang baca pertama. Apa cuma kita yang awal tahun nae badan? Bukang cuma ngana, bro. Semua umat di dunia ini nae badan ko tahun baru. Karena torang di sini, torang menyambut Natal. Oh, Natal kata, tahun baru. Torang menyambut tahun baru itu makang-makang samua. Torang makang-makang samua. Torang makang tahun baru. Pokoknya torang ini bukan cuma Kristiani yang merayakan namanya tahun baru. Contoh jo ini kita so lebaran ini. So lebaran so pake sarong, bro. So lebaran torang ini memang torang pe di Indonesia, terutama di Manado ini, torang pe tampa paling bahagia, nomor 5. Ko nomor 3, Olly Dondokambey, Steven Kandouw. Torang ini termasuk paling bersyukur datang di Manado. Karena cuma di Manado torang boleh nikmati toleransi. Ada amin? Amin. Torang maso di review meme berikutnya. Ini tentang kondisi hidup. Bagaimana torang pe kondisi hidup itu lengkali di atas, lengkali di bawah. Torang mo baca dulu. Pernah nda saking miskinnya sampe priksa semua pepoji, berharap ada keajaiban? So pasti pernah, nda mungkin to torang itu nda pernah, kecuali sto orang-orang kaya sama Erick Thohir. Dorang memang dapa doi. Kalo torang bagini, torang musti rasakan ini depe nama. Abis doi torang cari-cari bagini, cari-cari, cari-cari. Dapa benang som di dalam. Nyanda ada doi torang di dalam. Sama deng kita, kita cari-cari, cari-cari, cari-cari. Cari-cari, cari-cari, cada tomat. Cari-cari, cari. Torang cari-cari, akhirnya dapa. Mar pa te pe papa pe dompet. Nah, mungkin pa te pe dompet. Memang torang ini susah hidup. Cuma torang musti bersyukur. Kumis, jenggot, bersyukur. Abis ini torang mo baca meme berikutnya. Meme ini tentang, aduh, tentang masih suasana tahun baru. Karena torang ini baru abis tahun baru. Ini depe kata-kata, mantan ba DM, mama bilang pasiar kata di rumah. Hati-hati, ini yang bahaya. Bilang jo, ngana pe mama yang rindu atau ngana? Kalo nga pe mama yang rindu, se pasti jo tanta mo piara pa kita. Karena sadap to tanta-tanta ja piara. Iyo, sadap, samua ada. Contoh jo kita di rumah tanta-tanta ja piara. Te pe mama nda piara maksudnya. Karena te pe mama so tanta. Maksud ini cuma, nah, mungkin te pe mama cewe-cewe sedangkan kita seumur bagini. Maksudnya kan kita cuma mo bilang dang, bukang tanta-tanta yang piara. Maksudnya torang pe ibu-ibu di rumah piara. Karena nda mungkin kan tanta-tanta piara, torang ini berkedok-kedok, bacukur-cukur, jangan kasiang. Torang ini, torang musti tau bagimana menjaga torang pe hidop. Torang masuk di berikut, up, capat. Ini torang bicara tentang status-status, torang baku, oh, banyak skali orang-orang ini tersinggung di status. Ini torang bahas, ini depe kata-kata. Kemarin kita pe temang ba status begini, "Biar miskin yang penting bahagia." Kita balas pa dia. Kita balas begini, "Semoga miskin terus supaya bahagia selalu." Kita bingung, capa dia blok pa kita? So nda ada profil WA, kita so WA-WA mo perlu dia, dia blok. Ento apa kita pe salah? Kita cuma meluruskan supaya ngana bahagia terus, ta bilang semoga miskin terus. Mo apa? Sedangkan miskin jo bahagia, apalagi kaya. So itu tolak ukur untuk menjadi kebahagiaan itu sama deng orang Manado. Nomor 5, paling bahagia itu orang Manado. Nomor 1, kita nintau. Ini torang masuk di, torang ini ada lawan jenis, yaitu perampuang. Aduh, ini torang mo bicara tentang perampuang dari Kejadian sampe Wahyu ada perampuang. Sampe di peta di blakang ada perampuang. Samua ada perampuang tentang perampuang. Ini ada gambar orang bataria atau torang bilang ini anime, bukan anime, sketsa. Ada cewe bataria bagini, "Sapa torang cewe?" Dapa tanya makang apa? Jawab, "Terserah." Terserah. Ini lagu Glenn Fredly, Terserah. Kalu nda sesuai mo beking apa, dorang bilang maraju. Dorang maraju. Padahal torang tanya makang apa, terserah, torang bawa nasi goreng, "Ih, kita suka makang mi." Ngana ka sana makang mi, bukan ngana maraju. Nah, ada menu maraju. Ini masih suasana, aduh, ini no, masih suasana-suasana tahun baru. Orang-orang belum cet-cet ini. Ada ketu yang bapirang jadi lebe gaga, mar ada yang bapirang dapa lia rupa tusa. Bagini, maksudnya kan bagini. Ngana pe kuli deng ngana pe rambu deng ngana pe muka musti sinkron. Ngana pe muka kotak, ngana pe rambu kuning, ngana pe kuli itam, sama deng eis ngana, sayang. Muka besae mar jang dua paksa. Maksudnya torang kalu so besae, satu ta bilang, bersyukur kong torang musti kerja. Torang kerja bukan dalam arti torang musti kejar torang pe materi. Torang kerja, torang bersyukur. Apa yang torang ada, torang bersyukur. Bukang muka bagitu, muka besae kong bastatus bagini, baseri-seri bagini. Mo cari, pah! Muka standar kong mo cari spek bidadari. Inga ngana cewe, ngana badaki. Ini torang masih tentang, bukan tentang tahun baru, tapi torang masih mengenang-mengenang yang sudah meninggal. Bukan dong. Torang mengenal yang torang pe masa-masa indah di 2021. Ini, hal yang paling indah for ngoni di 2021? Menurut kita, hal yang paling indah di 2021 sampe skarang itu maso di Kawanua TV. Apalagi ada di Kawanua Baku Sedu. Ada di Kawanua Baku Sore. Kita paling bahagia maso di sini karena di sini torang difasilitas for torang mo kasi torang apa yang mereka we? Maksudnya fasilitas torang pe model keinginan untuk menjadi talent sebagai komedian. Torang musti bersyukur walaupun dia sampe 2024, tapi doa semoga Kawanua TV jaya selalu ya. Cuma ada juga berikut ini. Ini teruntuk orang-orang yang for depe cewe-cewe yang bastori, kong dia screenshot kata-kata, maksudnya dia bachat deng depe cowok, deng depe cowok, dia screenshot kong dia story kong pake emot love. Begini, ne boleh kong ngoni japri langsung pa ngoni pe cowok. Boleh kan japri, kasi emot love. Nah, mungkin ngana pe cowok nah ada emot love di keyboard. Atau ngana pe cowok buntung depe jempol. Nah, mungkin. Torang musti, namanya kan hubungan itu musti torang privasi, bukan privasi, lebih jangan keanak-anakan. Alay. Torang musti tau bagimana. Jangan keanak-anakan, apa kata, kekanak-kanakan. Torang musti tau bagimana dewasa. Torang pe harapan di 2020 ini cuma satu. Semoga ada tahun depan 2023. Harapan itu. Kong ngoni bayangkan abis 2022 langsung 2024. Ngoni mo story apa? Happy New Year. Langsung Happy New Year. Nyanda mungkin. Torang di sini, di tahun baru ini torang musti bersyukur bagi orang-orang yang di sana, seperti Sinyo Harry Sarunda yang mengatakan, "Si tou ti mou tou." Bukan Sinyo Harry Sarunda yang si Sam Ratulangi da bilang itu. Si tou ti mou tou. Manusia memanusiakan manusia. Berarti torang harus melakukan itu, ya. Biking manusia baru. Nah, nda katu torang memanusiakan manusia di dalam kondisi ini. Acara ini akan lanjut dengan ada ta pe abang-abang dua ini. Torang masih stay di sini, teman-teman, jangan ke mana-mana, masih di Kawanua Baku Sedu, lawa, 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 ha!